በዚህኛው ቪዲዮ ስለ SQL የመጨረሻ ቶፒክ ነው የምናየው። ጆይን ቴብል ኦፕሬሽን የሚለውን ቻሌንጆቹን ለእናንተ ተዋለው። ጀስት ምን ያህል እንዳወቃችሁ ፕራክቲስ አድርጉ እና ጆይን ቴብል ኦፕሬሽንስ የሚለውን ስናይ እንዴት ቴብሎችን ጆይን እንደምናደርግ እንዴት ቴብል ክሬት እንደምናደርግ ጭምር ነው የምናየው በዚህ ቶፒክ። Joining tables. All of the queries shown up until now have selected from just one table at a time. One of the most beneficial features of SQL is the ability to combine data from two or more tables. In the two tables that follow, the table named customers store information about customers. Another ሁለተኛው table, the orders table, stores information about individual orders with their corresponding amount. ሁለት ቴብል አለን እንደምታዩት የከስተመርስ እና የኦርደርስ ቴብል እና ይሄንን ቴብል እንዴት አድርገን ጆይን እናድርግ በአይዲ ማለት ነው። ስለሱ እናያለን በዚህኛው ቶፒካችን። In SQL, joining tables means combining data from two or more tables. A table join creates a temporary table showing the data from joined tables. join ማድረግ ነው ቴብል ለጊዜው ጊዜያዊ ነው። ጀስት ኮዱን ካጠፋ ይጠፋል ጆይን ያረከው እና እናያለን እንዴት ጆይን እንደምናደርግ። what does a table join do? ምንድነው የሚያደርገው? create table, a temporary table with the joined tables data. Rather than storing the customer name in both tables, the orders table contains reference to the customer ID that appears in the customers table. በከስተመርስ ቴብል ያለው አይዲ በኦርደርስ ላይ ደግሞ ከስተመር አይዲ ብሎ አለ። ስለዚህ እንደገና ሁለት ቴብል ከመስራት ምን ማድረግ አለብን? ጀስት አንድ ቴብል ሰርተን ጀስት ተመሳሳይ አይዲ እስካላቸው ድረስ በአይዲው መሰረት ማስቀመጥ እንችላለን። እሱንም እናያለን፣ ችግር የለውም። drag and drop from the options below to select ID from students. Order the result by ID in descending order. ስለዚህ ምንድነው ሴሌክት ታደርጋለህ ID from students where order by ነው order by ID በዲሴንዲንግ ኦርደር። እሺ join table ነው አሁን to join two tables, specify them as a comma separated list in the from clause. እንደምታዩት እዚህ ጋር customers select customers ID customers orders በሚለው ቴብል ነው እየሰራ ያለው። customers ID ባይዞ እዚህ ፉል ስቶፕ ወይም ዶት አለች እሷ ኒው customers ዶት ID just fully qualified name ነው የሚባለው እንደዚህ በዶት ምናምን ሲጻፍ። ኮማ customers ዶት ኔም ሴሌክት የሚያደርገው እነዚህ ነው። ኮማ orders name ኮማ orders ዶት amount እና እነዚህ ነው ሴሌክት የሚያደርገው። from customers ኮማ orders እነዚህ ደግሞ ቴብሎቹ ናቸው። ከነዚህ ቴብሎች ነው አንተም የሚያደርገው just ሴሌክት የሚያደርገው። where customers ID customers dot ID equal to orders dot customer ID ምን ማለት ነው? customers ID አለን customers ቴብል ላይ ID ብሏል እንቀድም ያየነው እና እሱ ከምን ጋር እኩል ነው? orders ቴብል ውስጥ ካለው customer ID just underscore ID ነው ይሄኛው customer ID ከሚለው ጋር እኩል ነው። order by customers ID እሺ ይሄኛውን ትራይ ስንል ወይም አውትፑቱን ለማየት ከፈለግን እንደዚህ አይነት ቴብል ነው የምታገኙት። አይዲ አለን ኔም አለን ፈርስት ኔም እና ከኦርደር ውስጥ የወጣ ነው ኬክ ቶይ ቡክ ፍላወርስ ቦክስ የሚለው ከኦርደር የወጣ ዴታ ነው። ከዛ አማውንቱም ከኦርደር ነው የመጣው። ስለዚህ ሁለቱንም ቴብል በፈርስት ኔም በአይዲ በኔም እና በጀስት ኔም ኦፍ ኦርደር
እና በአማውንት ጀስት አንድ አረግ ነው ጆይን አረግናቸው ማለት ነው። ይሄንን ኮድ በመጠቀም እንደዚህ ነው። ጀስት ሲንታክሱን በትክክል ተመልከቱ፣ ምን ምን እንደተጠቀመ ይጠቅማቸዋል። ጀስት ሲምፕሊ እነዚህን ብቻ በመጠቀም ሁለት ቴብሎችን ጆይን ማድረግ እንችላለን። ጀስት በጣም ሰፊ ዴታ ያለው ቴብል ቢሆን ራሱ ማለት ነው። ኮድ ኮችንኒ you are given the following students and teachers table። እሺ የተማሪና የአስተማሪ ቴብል አለ እንደምታዩት students or with their teachers ID። እዚህ ጋር ቲቸር አይዲ አለ በስቱደንት ቴብል ውስጥ በሱ ነው እንትን የምናደርገው። ቲቸርስ ቴብል ላይም አለ አይዲ አለ የአስተማሪዎቹ። ስቱደንት ቴብል ላይም ኮመን የሆነ ነገር አለ ቲቸር አይዲ ነው። በሱ ነው እንትን የምናደርገው ጆይን የምናደርገው ዌር ብለን የምንጽፈው ማለት ነው። እና የቲቸርስ አይዲ ቴብል ይህን ይመስላል። ከዛ ምንድነው ታስካችን write a query to output all of the students with their teachers last name in one table sorted by students ID። ምንድነው እናደርገው output all of the students with their teachers last name የተማሪ ስም ከአስተማሪ ላስት ስም ጋር ነው። ላስት ኔም ማለት እዚህ ጋር እንደምታዩት ሮጀርስ ማሪዮ ምናምን ከሚለው ጋር ነው የምናወጣው እና አይዲውን በመጠቀም ነው የምንሰራው። እና ምን ይላል እዚህኛው ላይ the column with teachers last name names should be named teacher recall the as keyword as keyword በመጠቀም ሌላ ኮለም እንሰራለን። ጀስት teachers last name በሚልበት ቲቸር የሚለውን ተክተን ሌላ ኮለም እንፈጥራለን ማለት ነው። አዲስ ኮለም ሳይሆን ጀስት በላስት ኔም ቦታ ቲቸር የሚለውን ብቻ በመጠቀም ስለዚህ እንስራው። ቀድመ ምንድነው የምንለው ሴሌክት ስቱደንትስ ከዛ ዶት ታረግና ፈርስት ኔም ኮማ ስቱደንትስ ዶት ስፔስ and ዶት ላስት ኔም ኮማ ሌላ ምንድነው የምፈልገው እሺ እንየው ስቱደንትስ አይዲ አለ እዚህ ጋር ስቱደንትስ ዶት አይዲ ከዛ ቲቸርስ ዶት ላስት ኔም ከዛ አስ ምንድነው በምንድን የምንቀይረው በቲቸር የቲቸርስ ላስት ኔምን በቲቸር እንቀይራለን። ከዛ ፍሮም ከየት ነው የምናመጣው ዴታውን ከስቱደንትስ ኮማ ቲቸርስ ቴብል ከዛ ዌር ትልና ዌር ስቱደንት ላይ ቲቸርስ አይዲ አለ ቲቸር አይዲ ስቱደንትስ ዶት ቲቸር አይዲ ኢኳል ቱ ከምን ጋር እኩል ነው ከቲቸርስ አይዲ ቲቸርስ ዶት አይዲ ከዚህ ጋር እኩል ነው ኦርደር በምን ኦርደር እናስይዘው ኦርደር ባይ students ID students dot ID እስኪ ረን አድርገን እንየው። ያ ልክ ነን ማለት ነው። ሁሉንም እንደዚህ በአንድ ቴብል መርጅ አድርጎ ያመጣላችኋል። Drag and drop from the options below to complete the following statement. Who shows
item names and names of customers who bought the item እና ምንድነው customers አለን እዚህ ጋር ኮማ items ከዛ where አይደል type of join custom names can be used for tables as well. You can shorten the join statements by giving the tables nicknames. ማሳጠር ትችላላችሁ just ቀደም orders እና customers table ላይ ያየነው በቀላሉ customers tableን ct.id ct.name ከዛ የኦርደሩን ደግሞ ord.name ord.amount ከዛ እዚህ ጋር ነው ዋናው ስራ from customers as ct እና orders as ord ስንል just ከስተመሩን በሲቲ እንደቀየርን የኦርደሩን ቴብል ደግሞ በኦአርዲ እንደተካን ይረዳል ማለት ነው። ከዛ በቃ ኤቭሪቲንግ በሲቲ እና በኦአርዲ መጻፍ ነው። As you can see we shortened the table names as we used them in our query. ማሳጠር እንችላለን። Fill in the blanks to select item names and names of customers who bought the items. Use custom names to shorten. She CT ያለ item IT I think. She customers as CT items as IT. Where IT seller ID equal to የሴለሩ ምንድነው item ID I hope okay CT ID ነው እዚህ ጋር እንደገና እንጻፈው IT as CT. Types of join. The following are the types of join that can be used in MySQL. Inner join, left join እና right join እነዚህ ሶስቱ join አይተሞች ናቸው ወይም join ታይፖች ናቸው። እና inner join is equivalent to join. It returns rows when there is a match between the tables. Just ተመሳሳይ ነገር ካለው just join ያደርጋል ሁለቱን ቴብል inner join የምንለው ማለት ነው። እና ሲንታክሱ ይሄን ይመስላል። select column names just የኮለሙን ኔም ሴሌክት አደርጋለሁ from table table 1 ለምሳሌ customers እንበል customers inner join table 2 orders እንበል on customers dot column name የፈለከው ማለት ይችላል equal to id ልበል equal to orders dot id in case እኩል ከሆነ ማለት ነው የሚሰራልን ይሄ ሲንታክስ እና እናያለን። እሺ note the on key for specifying the inner join condition. The image below demonstrates how inner join works. እሺ ሁለት ቴብል አለን ከዛ የሚመሳሰል እንትን ካለው ነው join የሚያደርገው እንደማለት ነው። ቴብል 1 እና ቴብል 2 የሚያመሳስላቸው ነገር ካላቸው join ያደርጋል። Only the records matching the join condition are returned. Code coach. You are working at a supermarket and you need to arrange products by categories. You are given the following tables. Products አለ የproducts table ሁለተኛ ደግሞ categories አለ። Each product has a category. Write a query to output all products with their categories. ለምሳሌ ፍሩት አለ እዚህ ጋር እንደምታዩት እና ላይ እንትን በላይኛው ቴብል ፍሩት አፕል አለ ኦሬንጅ አለ አፕል እና ኦሬንጅ ፍሩቶች ናቸው። እና ደግሞ ከአይዲያቸውን ተመልከቱ አንድ ነው የአፕል እና የኦሬንጅ እና እዚህ ጋር ፍሩቱም አንድ ነው አይዲው። ቬጂቴብል ሁለት ነው እዚህ ጋር ፖታቶን እና ቶማቶን ጀስት ቬጂቴብሎች ናቸው።
ጁስ ደግሞ 3 አይዲ 3 ያለው ኦሬንጅ ጁስ፣ ቶማቶ ጁስ እና እነሱ ናቸው። አራተኛው ቾኮሌት ደግሞ ምንድነው? ቾኮሌት የለም እዚህ ውስጥ እና በአይዲ ነው አንተ የምናደርጋቸው። do not forget about the on key word while using inner join on key መጠቀማቸውን እንዳትረሱ ነው የሚላችሁ። እሺ እንስራው። ሶ ሴሌክት እንልና ሴሌክት ምንድን ሴሌክት የምናደርገው ፕሮዳክት አይሆፕ ፕሮዳክት ነው የቴብሉ ስም። ፕሮዳክትስ ዶት ምንድነው ሴሌክት የምናደርገው ከፕሮዳክት ውስጥ ፕሮዳክት ኔም፣ ፕራይስ እና ካቴጎሪ አይዲ። ካቴጎሪ አይዲ አያስፈልገንም መጨረሻ ላይ ስለምንጠቀመው። ፕሮዳክት ኔም ኮማ ፕሮዳክትስ ዶት ምን ነበር ፕራይስ ከዛስ ኮማ ካቴጎሪስ ዶት ካቴጎሪ ኔም አይ ቲንክ እንደዚህ ነው። ካቴጎሪ ኔም ከዛ ፍሮም ከምንድነው ሴሌክት የምናደርገው ከፕሮዳክት እንልና ምንድነው ኢነር ጆይን እንጠቀማለን። ከዛ ካቴጎሪስ ፍሮም ፕሮዳክትስ ኢነር ጆይን ካቴጎሪስ ከዛ ኦን የምትለዋን እንጠቀማለን። ከዛ ምንድነው ከኦን በኋላ የምንጠቀመው አይዲ እኩል እንደሆነ ለመንገር ጀስት ፕሮዳክትስ ዶት ካቴጎሪ አይዲ ኢኳል ቱ ካቴጎሪስ አይዲ ፕሮዳክት ዶት ካቴጎሪ አይ ቲንክ ካቴጎሪ አይዲ እንደዚህ ነው ኢኳል ቱ ካቴጎሪስ ዶት ምን አይዲ። እሺ እንሞክረው። አይ ሆፕ ይሰራል ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። እሺ ተበላን ኢረር አለ። እሺ እንፈልገው ኢረሩ። እሺ እዚህ ጋር አር ኢ ነው ካቴጎሪስ። እሺ አሁን ሞክረው። ልክ ነን ማለት ነው። ለዚህ ያመጣላችኋል። Rearrange the query to select the names of students and the names of universities where those students study. ስለዚህ select students name universities name ትላላችሁ። ከዛ from students university where ይሄ ልክ ነው ማለት ነው። left join the left join returns all rows from the left table በግራ በኩል ያለውን ቴብል ሁሉንም just return ያደርጋል even if there is no match in the right table match የሚያደርግ እንትን ከሌለ ራሱ return ያደርጋል። እሺ እናያለን። this means that if there are no matches for the on clause in the table on the right, the join will still return the rows from the first table in the result. ቤዚክ ሲንታክሱ ይህን ይመስላል። ሴሌክት ቴብል 1 ቴብል ጀስት ዶት ኮለም ቀደም እንደሰራ ነው። ከዛ ሊፍት አውተር ጆይን አውተር ኪ ኦፕሽናል ነው ኦሚት ማድረግ ትችላላችሁ። እና ይሄ ነው ጀስት በቬን ዲያግራም አይነት ሲያስቀምጥላችሁ እንዳለ ከሊፍት በኩል ያለውን ቴብል ሙሉ ይወስዳል። ከዛ ከራይት ላይ ካለው ደግሞ ጀስት የሚመሳሰለውን ይወስዳል። ከዛ የቀረውን እንደ
ናል አድርጎ ያስቀምጥላቸዋል ማለት ነው። እና ከስተመርስ ቴብል ይሄ ነው። አይተም ይሄን ይመስላል። ከዛ ጆይን ስታደርጉት በሌፍት አውተር ጆይን ጀስት ማይመሳሰል ካለ ሪሌት የማይሆን ካለ እንደምታዩት እዚህ ጋር ናል አድርጎ ያስቀምጥላቸዋል መጨረሻ ላይ። እሺ ጆን ዴቪድ ይላል እዚህ ጋር ምንድነው ይሄ? ጆን አይዲ ነምበር 1 ነው ያለው አይደለ? እዚህ እንደምታዩት አንድ አይዲ ነምበሩ 1 ነው እና እዚህ ጋር ሴለር አይዲ ላይ አንድ አለ። ዛት ሚንስ ጆን የተጠቀማቸው ናቸው ቡክ እና ቦክስ። ስለዚህ ያ ነው ጆን ቡክ ቦክስ ምናምን የሚላችሁ። ከዛ ሁለት አለ ዴቪድ ነው ሁለተኛ ላይ ያለው እና እሱንም ያስቀምጥላችኋል። የተጠቀመው ምንድነው ቶይ እና ፍላወርስ። 3 ላይ ደግሞ የሆነ ስም አለ። 4 ላይም እንደዛው። 5 የለንም 7ም የለንም። ስለዚህ 5ን እና 7ን እንዳለ ያስቀምጥልናል። አንድሪው 5 ምንድነው ጄምስ እና ዳንኤል ናቸው። ስለዚህ ጄምስ እና ዳንኤል ካለ በኋላ እንዳለ ሪተርን አረጋያችሁ የመጀመሪያውን ቴብል እንዳለ ወሰደ። ከዛ ማች የለውም። ስለዚህ እንዳለ ናል አድርጎ ነው የሚያስቀምጠው እንጂ ጀስት ጆይን ሲያደርግ እንዳለ አንደኛውን ቴብል በራይት በኩል ያለውን ቴብል በሌፍት ያለውን ቴብል እንዳለ ያስቀምጥላቸዋል። ይሄ ምንድነው ሌፍት አውተር ጆይን ስትጠቀሙ ነው። ራይት ስንጠቀም ደግሞ ጀስት ኦፖዚቱን ነው የሚሰራው። The result set contains all the rows from the left table and matching data from the right table. If no match is found for a particular row, null is returned. Drag and drop from the options below to outer join the table items with customers. ስለዚህ ሌፍት አውተር ጆይን አይተምስ ከዛ ኦን ከስተመር ሳይድ። The right join returns all rows from the right table even if there is no match in the left table. ቀደም ያለው የሌፍት አውተር ጆይን ተቃራኒ ነው ይሄኛው ደግሞ እና ተመሳሳይ ነገር ነው። ጀስት አውተር ኪወርድ ነው ኦፕሽናል ነው። ኦሚት ማድረግ ትችላላችሁ። አያችሁ እዚህ ኦሚት አድርጉት። ራይት ጆይን ብቻ ነው የሚለው ኮዱ ላይ። ከዛ በቃ ተመሳሳይ ነገር። The right join returns all rows from the right table items even if items እንትን ነው የቴብሉ ስም ነው። even if there are no match in the left table or የቴብሉ ኔም ከስተመርስ ከከስተመር ጋር ማች የሚያደርግ ከሌለ እንኳን ጀስት ጆይን ያደርጋል ማለት ነው ወይም ሪተርን ያደርጋል። There are other types of joins in the SQL language but they are not supported by MySQL. Rearrange the course to select a student names and all university names. Use right join to show all university names. እሺ መጀመሪያ ሴሌክት ትላላችሁ። ከዛ from students right outer join university ይሄ ልክ ነው። Union. Occasionally you might need to combine data from multiple tables into one comprehensive data set. This may be for tables with similar data within the same database, or maybe there is a need to combine similar data across databases or even across servers. To accomplish this, use the union and union all operators. Union combines multiple data set into single data set and removes any existing duplicates. Union duplicate አይኖረውም። Union all ሲሆን ግን combines multiple data sets into one data set but does not remove duplicate rows. duplicate row ካለው just remove አያደርግም all
ካልን ማለት ነው። Union all is faster than union as it does not perform the duplicate removal operation over the data set. Union all የምንለው ፈጠን ይላል ከዩኒየን just remove ስለማያደርግ ማለት ነው። ተጨማሪ ስራ ስለማይሰራ drag and drop from the options below to select name, cost and birds from the item table. Select only those items whose birds are greater than 1 to 3. ስለዚህ select ትላለ names ከዛ cost birds ከዛ ምንድነው from items where birds greater than 123. The union operator is used to combine the result set of two or more select statements. All select statements within the union must have the same number of columns. The columns must also have the same data types. Also, the columns in each select statement must be the same order. ተመሳሳይ መሆን አለበት። ፈርስት ኔም ላስት ኔም ሲቲ ኮለሞቹ ተመሳሳይ መሆን አለባቸው። ጀስት ዩኒየን መሰራ ከሆነ እና እንየው ሲንታክሱ ይህን ይመስላል። ሴሌክት ኮለም ኔም ፍሮም ቴብል 1 ዩኒየን ትልና ሴሌክት ኮለም ኔም ፍሮም ቴብል 2 ከዛ ጀስት ዩኒየን ያደርግልሃል ማለት ነው። አንድ ቴብል ሁለት ቴብል አለን እና እንዴት ጀስት ዩኒየን እንደምናደርግ እናያለን። አንድ ላይ እንደምናደርግ አያችሁ እዚህ ጋር ኮዱን ሴሌክት አይዲ ጀስት ኤቭሪቲንግ ፍሮም የመጀመሪያው ቴብል ፈርስት ነው የሚለው ስሙ እና ዩኒየን ሴሌክት ተመሳሳይ ሁሉንም ነገር ሴሌክት አደርጋለሁ ፍሮም the second table ከዛ እንደዚህ አይነት ሶስተኛውን ቴብል ሲሰራ ወይም ረን ስታደርገው ይሄንን ኮድ ጀስት እንደዚህ ዩኒየኑን ይሰራልሃል። እዚህ ጋር እንደምታዩት ዴቪድ ሁለት ጊዜ ነው ያለው እና ዱፕሊኬቱን አጥፍቶልናል። ምክንያቱም ዩኒየንን ስለተጠቀምን ነው። ዩኒየን ኦል ብላችሁ ብትጠቀሙ ዴቪድን ሁለት ጊዜ ነበር የሚጽፍላችሁ እና ጀስት የዩኒየን እና የዩኒየን ኦል ስራ እዚህ ጋር ነው። ዱፕሊኬቱን ማጥፋትና ያለ ማጥፋት ስራ ነው የሚሰሩት እና ዩኒየንን ብትጠቀሙ አሪፍ ነው። As you can see, the duplicates have been removed. If your columns do not match exactly across all queries, you can use null or any other value such as ለምሳሌ እዚህ ኮዱ ላይ እንደምታዩት ፈርስት ኔም ላስት ኔም ካምፓኒ ፍሮም ቢዝነስ ኮንትራክት እንትን ሴሌክት አደረገ። ሁለተኛ ደግሞ ፈርስት ኔም ላስት ኔም ማልና ምናልባት ካምፓኒ የሌለ ከሆነ ናል ትላለ ፍሮም አዘር ኮንትራክትስ ምናምን ትላለ። ከዛ ይሄንን ጀስት ናል ብሎ ነው አውትፑት የሚያደርገው እና ጀስት ናልም መጠቀም ይሻላል። ጀስት ኮለም ማነስ የለበትም እኩል ሳይዝ እኩል ተመሳሳይ ነምበር ኦፍ ኮለም መኖር ስላለበት ማለት ነው። The union operator is used to combine the result set of two or more select statement. ኮቹን ስናይ FIDE wants to hold a major chess tournament and has decided to include players from the Norway chess and Tata Steel tournaments. Table Norway chess የሚል ቴብል አለን እና ቴብሉ ይሄን ይመስላል። ፕሌየር አሉ፣ ካንትሪ፣ በርዝዴይ፣ በርዚር፣ ሬቲንግ አለ። ቴብል ታታ ስቲል የሚለው ደግሞ ፕሌየር፣ ካንትሪ፣ በርዝ ይር፣ ሬቲንግ ተመሳሳይ ነው እና ራይት ኤ ኩዌሪ ቱ መርጅ ኖርዌይ ቼዝ ኤንድ ታታ ስቲል tables. Then order the merged tables by rating in descending order and show the final table of participant. Remember, you need to get a table without duplicates. ስለዚህ ዩኒየን ነው የምንጠቀመው እንየው። ስለዚህ ሴሌክት ሁሉንም ነገር ስለሆነ የምንጠቀመው ጀስት አስትሪክስ እንጠቀም ፍሮም ምንድነው ኖርዌይ ኦኬ እንደዚህ ነው መሰለኝ
ኖርዌይ ቼዝ ከዛ ዩኒየን ትልና ዩኒየን select everything from Tata Steel ከዛ order by ምን ነበር ያለን rating እሺ እንሞክረው ኤረር ቼክ እናድርገው እስኪ rating in descending order ነው የሚለው እሺ order by rating just DE descending order እሱን ነው የምንጠቀመው ከዛ semicolon ስለዚህ ልክ ነው ቴብሉን ጆይን አድርግ ነው ማለት ነው to perform a union operation you must use left outer join so አይሆንም columns in queries must be the same union all selects all rows from each table and combines them into a single table the following SQL statement use union all to select data from first and second tables እንደምታዩት ከቀደሙ ጋር ተመሳሳይ ነገር ነው እና ግን ዱፕሊኬት ይኖራል type in the command to unite the query result without removing duplicates ስለዚህ ምንድነው union all the insert statement inserting data SQL tables stores data in rows one row after another the insert into a statement is used to add new rows of data to a table in the database ላይ just አዲስ row ምንከተው insert into የምትለዋን ተጠቅመን ነው insert into እንላለን ከዛ የቴብሉን ስም insert into this table ሆነ ቴብል ስሙን እንጽፋለን ከዛ value insert ማድረግ የፈለግነውን value እንጽፋለን ማለት ነው መጀመሪያ የቴብሉን ኮለሞች ከጻፍን በኋላ ከዛ value እንጽፋለን በብራኬት ውስጥ እሺና ያለም make sure the order of the values is in the same order as the columns in the table consider the employee table first name አለ id አለ last name age አራት ኮለም አለ ከዛ insert into employees ከዛ values አራት ነው የምንጽፈው values ብለን 8 just 7 ላይ ነው ያለቀው እዚህ ቴብሉን እንደምታዩት 8ኛ ብለን በኮት ውስጥ ነው የምንጽፈው ቴክስት እስከሆነ ድረስ ከዛ አንቶኒ ኮማ ያንግ ከዛ 35 ኤጁን 35 ስንል እንደዚህ አድ ያደርግልናል አንቶኒ ያንግ 35 8 አለ አይዲ እና እንደዚህ ነው just row ምንሰራው ቴብል እየሰራን row ምንጽፈው በዚህ መሰረት ነው when inserting recurs into a table using the SQL insert statement you must provide a value for every column that does not have a default value or does not support null ያልሆነ ነገር ነው የምከተው just rows ሰራ ማለት ነው code coach you have started a car rental service and have the following cars garage አለ garage ብሎ ቴብል አለክ you plan to add 2 more vehicles to your garage እና 6 7 ብለ ሌላ ሁለት ቪክሎችን አድ ለማድረግ አሰብክና እንዴት ነው አድ መታርገው ነው እና ኢንሰርት ስቴትመንት መጠቀመን አትርሳ ነው የሚልክ ስለዚህ ምንድነው የምንለው ቀድመን ኢንሰርት ኢንቱ ቪዲዮ ፓውዝ አድርጋችሁ በራሳችሁ ማየት ትችላላችሁ ምንድነው ስሙ ጋራጅ
አይ ቲንክ እንዲህ ነው ስፔሊንጉ ካልሆነ ቼክ እናደርጋለን። ከዛ ምንድናቸው ኮለሞቹ? አይዲ አለን አይዲ ከዛ ሜክ አለን ከዛ ሜክ ሞዴል ፕሮዲር ሞዴል ከዛ ኮማ ፕሮዲር ከዛ ቫልዩዎችን አድ ማድረግ ነው። ቫልዩ ብራኬት ውስጥ እናደርግና ወደ ታች እናወርደው ብራኬት ከዛ ይሄኛውን ኮፒ ላርግ 6 ብሎ ኮፒ እዚህ ውስጥ ፔስት ላድርገው። እሺ ሁሉ ነገር አይ ቲንክ በስርዓት ነው የተጻፈው። ስፔሱን ላጥፋው ዝም ብዬ ኮማ እንልና በአዲስ ሌላ እንትን ሁለተኛውን ኮፒ እናደርጋለን ፔስት ከዛ ሰማይ ኮለን መጨረሻ ላይ ከዛ ሴሌክት ኤቭሪቲንግ ፍሮም ጋራጅ እሺ እንየው። ስለዚህ 7 እና 6 እና 7 ብሎ አያችሁ አዲስ ጨምሮልናል። እንደዚህ ነው አድ የምናደርገው ሮ አዲስ ሮ አድ ማድረግ ከፈለግን drag and drop from the options below to insert the data into the students table። ስለዚህ insert ትላለ insert into the students ከዛ ቫልዩዎችን ትጽፋለ። Alternatively you can specify the tables column names into in the insert into statement ቀደም እንደሰራ ነው ጀስት ብራኬት አድርጎ ኮለሞችን መጻፍ ነው። አዲስ ነገር አልሰራም እና ኤምፕሎይ ብሎ ነበር ቀደም የቆመው እና ብራኬት አድርጎ አይዲ ፈርስት ኔም ላስት ኔም ኤጅ ብሎ መጻፍ ይችላል። You can specify your own column order as long as the values are specified in the same order as the columns. Rearrange the course to insert the data into the student table using actual column names. Now insert into ትላለ ከዛ insert into students ከዛ values ይሄኛው ይቀድማል ምክንያቱም ሰማይ ኮለን መጨረሻ ላይ ስላለ sorry ኦኬ ቫልዩ አይደለም ይሄ የምታዩት let's try again insert into students ከዛ ኔም እና ዩኒቨርሲቲ ኮለም ነው ጀስት ብራኬት ውስጥ አድርጎ ኮለም ነው የጻፈው ከዛ ቫልዩ ሳለና አዲስ ጨመረ ማለት ነው። It is also possible to insert data into specific columns only. ለሆነ ኮለም ብቻ ዴታ ኢንሰርት ማድረግ ፖሲብል ነው የሚለው እዚህ እንደምታዩት ኮለሞቹ አይዲ ፈርስት ኔም ላስት ኔም እና ኤጅ ነው እዚህ ላይ ያለው ቴብሉ ላይ እና ይሄኛው ምንድነው ያደርገው አይዲ ፈርስት ኔም እና ላስት ኔም ብቻ አለና ከዛ ስም ጻፈ ፈርስት ኔም ላስት ኔም እና አይዲ ጻፈ ግን ኤጁን ተው። ስለዚህ ዲፎልት ቫልዩ 0 ስለሆነ በራሱ 0 ይጽፋል ማለት ነው ጀስት ላንጉጁ እና ጀስት ከተውከው 0 ነው ዲፎልት ቫልዩ 0 ነው የሚያደርገው። When inserting data into table the number of columns in the insert statement and the number of columns of the table must be the same ተመሳሳይ መሆን አለበት። ዲፎልት ቫልዩ በራሱ አድ ስለሚያደርግ ነው ጀስት ያን የመረጥኩት። we don't have to insert values for all columns in the table እሺ እኛውን ልክ ናቸው ብሎናል።
ጀስት እዚህኛው ላይ እንዳየ ነው ሁሉን ነገር መጻፍ አይጠበቅብንም እንደማለት ነው። ኦኬ እሺ አፕዴት ድሌት ምናምን እንዴት እንደምናደርግ እናያለን። አፕዴት ስቴትመንት allows us to alter data in the table. the basic syntax እንደምታዩት እዚህ ጋር አፕዴት ማድረግ ነው፣ ቴብል አፕዴት ለማድረግ ነው የሚጠቅመው እና አፕዴት ቴብል ኔም ትጽፋላችሁ፣ ከዛ ሴት አፕዴት የምታደርጉትን ኮለሞችን ትጽፋላችሁ፣ ኮንዲሽኑን ትጽፋላችሁ ማለት ነው እና በኮማ ነው የምታደርጉት። if you omit the where clause all the records in the table will be updated. ኮንዲሽኑን ካልጻፍ ወይም ዌር ብለ ካልጻፍ ሁሉም እንትን ነው አፕዴት የሚሆነው። እሺ አፕዴት ነው እዚህ ጋር consider the following table called employees። እሺ ኤምፕሎይ የሚባል ይሄኛው ቴብል አለን። to update John's salary we can use the following query። የጆንን ሳላሪ አፕዴት ለማድረግ ከፈለግን ምንድነው የምናደርገው? እዚህ ጋር እንደምታዩት አፕዴት ትሩና የቴብሉን ስም ትጽፋላችሁ፣ አፕዴት ኤምፕሎይስ ከዛ ሴት ሳላሪ ኢኳል ቱ 5000 ሳላሪውን ቀየረው። ዌር አይዲ አንድ ባንል እዚህ ጋር የሁሉንም ሳላሪ ነው 5000 የሚያደርግልን እና ጀስት ስፔሲፊክ የሆነ ነገር ወይም ዴታ ብቻ ለመቀየር ከፈለግን ዌርን እንደተጠቀምን ጀስት መርሳት የለብንም እና አዲሱ ቴብል ይሄን ነው የሚመስለው። 5000 ነው። አሁን የጆን ሳላሪ ተቀየረ፣ አፕዴት ሆነ ማለት ነው። drag and drop from the options below to update the students table by changing the university's value to Stanford if the student's name is John። እና ምንድነው የምትሉት? አፕዴት ላላችሁ ስቱደንትስ ከዛ ሴት ዩኒቨርሲቲ ኢኳል ቱ ስታንፎርድ ከዛ ዌር ኔም ኢኳል ቱ ጆን የጆንን ዩኒቨርሲቲ ጀስት ወደ ስታንፎርድ። updating multiple columns it is possible to update multiple columns at the same time by comma separating them። በኮማ ሰፓሬት በማድረግ መቀየር እንችላለን ብዙ ኮለሞችን። ለምሳሌ እዚህ ጋር እንደምታዩት አፕዴት ኤምፕሎይስ ይልና ሴት ሳላሪ ኢኳል ቱ 5000 ከዛ ፈርስት ኔሙንም መቀየር ፈለግን ሮበርት እንላለን። ጆን ስሚዝ ነበር፣ አሁን ሮበርት ስሚዝ ይሆናል። ከዛ አይዲውን እንነግራለን ጀስት ይሄኛውን ብቻ እንዲቀይርልን ብለን አይዲ 1 እናስገባለን። ከዛ እንደዚህ እንደምታዩት ይቀይርላችኋል። you can specify the column order any way you like in the set clause. rearrange the code to update the name and age columns of the students table። ስለዚህ አፕዴት ላላችሁ ከዛ አፕዴት ስቱደንት ሴት ነው የሚለው። ከዛ ምንድነው የምታደርጉት? ኔም ኢኳል ቱ ፒተር ትላላችሁ። ከዛ ኤጅ ኢኳል ቱ 32 ትላላችሁ። ዌር አይዲ ኢኳል ቱ deleting data እና delete statement is used to remove data from your table። ጀስት ከቴብልክ የሆነ ዴታ delete ለማድረግ ከፈለክ ነው የምንጠቀመው። ጀስት delete from ብለህ የቴብሉን ስም ታስገባለህ፣ ከዛ ኮንዲሽኑን ትጽፋለህ የትኛውን delete ማድረግ እንዳለበት። ለምሳሌ እዚህ ጋር delete from employees ይላል። employees የቴብሉ ስም ነው። ዌር አይዲ ኢኳል ቱ 1 ስለዚህ ጆን ስሚዝን delete አደረገ። እዚህ ጋር እንደምታዩት ቀደም ጆን ስሚዝ ነበር፣ አሁን አይዲ 1 የለም። ስለዚህ እንደዚህ አድርገን delete ማድረግ እንችላለን ከቴብል ውስጥ። ኮድ ኮቻለን እና እንደሚለው you are the manager in the supermarket. here is a products table showing a field for each item along with the expire date with the count of days remaining before item expiration. you need to get rid of all the expired products. delete from the products table all of the items whose expire date is less than 1 and show the table without
any expired items እና delete item ተጠቀሙ delete እንትን ተጠቀሙ ነው የሚለው ምኖችን ነው delete የምናደርገው ኤክስፓየር ዴቱ ከአንድ ያነሰው ነው ሁሉንም ነው የምንደልተውና so let's try ስለዚህ እንደምናደርገው delete from products የቴብሉ ኔም products ነው ከዛ where ትሉና ኮንዲሽኑ ታስገባላችሁ where expire date expire date ስለዚህ ነው less than 1 ከዛ select from products ስለዚህ delete ያደርግላችኋል ከአንድ ያነሰ expire date ያላቸው drag and drop from the options below to delete a row from people in which the id falls in the range of 5 to 10 ስለዚህ delete ማድረግ ከፈለግን delete from people where condition እናስገባለን id greater than 5 and id less than 10 creating a table እና create table create ለማድረግ just create table የምትለዋን ስቴትመንት ነው የምንጠቀመው እቺ የምታዩትን ስቴትመንት እንስራው creating a table the basic syntax just syntax ወይ ነው የሚመስለው እስካሁን ስናይ ነበረው just በተሰራ ቴብል ነበር አሁን ግን just ቴብሉን እንዴት እንደምንሰራ ራሳችን እናያለን create table እንልና ቴብል ኔሙን እናስገባለን የምንፈልገውን የቴብሉን ስም እናስገባለን ከዛ ብራኬት ውስጥ ፓሬንቴሲስ ውስጥ ኮለምን ኔም እንጽፋለን ዴታ ታይፕ just ቁጥር ከሆነ int እንላለን ከዛ ሳይዙን ኮለምን ኔም እንትኑ just string ከሆነ varchar እንላለን የፈለግነው መጻፍ እንችላለን ዴታ ታይፖችንም እናያለን used as integer int ነው assume that you want to create a table called users የሚባል ቴብል መፍጠር ከፈለክ that consists of 4 columns user id last name first name and city እና እነዚህን ኮለሞችን የያዘ ቴብል መስራት ከፈለክ just እቺን ነው የምትጠቀመው create table ትልና ከዛ users የቴብሉን ስም ከዛ ብራኬት ፓሬንቴሲስ ውስጥ user id ከዛ integer id ያው በኢንቲጀር ቁጥር ስለሆነ በኢንቲጀር ነው የምታደርገው ከዛ በኮማት ላይ ያለ first name varchar ነው varchar ከዛ ያው ከመቶ የሚበልጥ እንትን ፊደል ያለው ስም ይኖራል ብለን ስለማናስብ just 100 እንላለን 100 ካራክተር የሚይዝ ነው ብለን አስዩምናር እና ከዛ በታች መያዝ ይችላል ኮማ እንልና last name varchar እሱም 100 city varchar just data type ነው varchar ምንለው ከስትሪንግ ውስጥ አንዱ ነው እና varchar is a data type that stores characters you specify the numbers of characters in the parentheses after the type so in the example above our field can hold maximum of 100 characters long text እና እንደዛ ማድረግ ነው ከዛ መጨረሻ ላይ ፓሬንቴሲስ ተዘጋለ ከዛ ሰማይኮለን ስለዚህ ቴብል ክሬት አረክ ማለት ነው type the keyword used as type for text in the lesson ስለዚህ varchar data types ያው ከዚህ በፊት እንዳየነው እና ኢንቲጀር እና ፍሎት እና ደብል እና እና ስትሪንጎች ምናምን እነሱ እንደ ዴታ ታይፕ ነው የምንጠቀማቸው ኒውመሪክ ከሆነ የምትፈልገው just ቁጥር ከሆነ ማስገባት የምትፈልገው ኢንቲጀሮችን መጠቀም ትችላለህ ፍሎትን መጠቀም ትችላለህ ደብልን መጠቀም ትችላለህ just
በነጥብ እንዲቀመጥ የምፈልግ ከሆነ ማለት ነው። ኢንቲጀር ያው ኢንቲጀርን ነው የሚያስቀምጠው። ዴት እና ታይም ደግሞ ጀስት በዚህ ፎርማት ነው የሚቀመጡት። ይር መንዝ ከዛ ዴት ዲዲ ምናምን። ዴት ታይም ሲሆን ደግሞ የላይኛው ዴት ብቻ ነው። ዴት ታይም ሲሆን እዚህ ጋር በምታዩት ፎርማት ይቀመጥላቸዋል። ታይም ስታምፕ ታይም አለን። እነሱን ጀስት ፎርማቶቹን ተመልከቱ። ስትሪንግ ሲሆን ደግሞ ፊደል ሲሆን በቻር ብለን ማስቀመጥ እንችላለን። ቫርቻር ብለን ማስቀመጥ እንችላለን። ብሎብ ደግሞ ኢሜጆችን ምናምን ማስቀመጥ ከፈለግን ስቶር ማድረግ ከፈለግን፣ ቴክስት ደግሞ ላርጅ አማውንት ኦፍ ቴክስት ለማስቀመጥ ከፈለግን እንጠቀማለን ማለት ነው። choosing the correct data type for your columns is the key to good database design. ትክክለኛውን ዴታ ታይፕ መጠቀም ጀስት ለጥሩ ለዴታቤዝ ዲዛይን አስፈላጊ ነው። fill in the blanks to define column name named some column of type varchar with size varchar with size 50. ፕራይሜሪ ኪ የምንለው ያው ዩዘሩን ጀስት ዩኒክ አድርጎ አይዴንቲፋይ የሚያደርግ ነው። ዩዘር አይዲ is the best choice for our users tables primary key እና ጀስት እዚህ ጋር ሲንታክሱ ላይ እንደምታዩት ዩዘር አይዲ ብሎ ኢንት አለ። ከዛ መጨረሻ ላይ ፕራይሜሪ ኪ አለና ዩዘር አይዲ ጀስት የዩዘር አይዲውን በፕራይሜሪ ኪ እንዲጽፍ ነው እዚህ ጋር ያስቀመጠው። specify the column name in the parentheses of the primary keyword ጀስት እዚህ ጋር በኮዱ ላይ እንደጻፈው ፕራይሜሪ ኪ ብሎ ኮለም ኔም ነው ያስቀመጠው። ስለዚህ ፕራይሜሪ ኪ ይሆናል ማለት ነው። 1 2 3 ዩዘሩን ዩኒክሊ አይዴንቲፋይ ለማድረግ እንዲመች ፕራይሜሪ ኪ አይዲውን ፕራይሜሪ ኪ ለማድረግ creating a table እሺ ቀደም የጻፍነው ኮድ አያችሁ ቺን ቴብል ይፈጥርልናል እና እዚህ ውስጥ ኢንሰርት የምናደርገው እንዴት ነው? ቫልዩዎቹን ቀደም ባየነው ኢንሰርት ኢንቱ የሚለውን እንጠቀምና ጀስት ሙሉ እንትኖችን መስራት እንችላለን። ቴብል ውስጥ መግባት ያለበትን ጀስት ዴታ ማስገባት እንችላለን ማለት ነው። ቪዲዮ ጌም ስኮርስ you need to make a leaderboard for a video game. It should have the following columns. place የሚል ኮለም ሊኖረው ይገባል። ኒክኔም በቫርቻር ነው። ሬቲንግ በኢንቲጀር ነው እና እነዚህ ኮለሞች ሊኖሩ ይገባቸዋል በመሰሩት በሊደር ቦርድ በሚል ቴብል ውስጥ ማለት ነው። ከዛ write a query to create these tables and insert the following top 3 players. አንደኛ ፕሪዳተር ከዛ ኢንሰርት ነው የምታደርጉት እነዚህ እና ፋይናሊ ሾው ዘ ሪዛልቲንግ ቴብል የሰራችሁትን ቴብል አሳዩ። ይሄኛውን ኮፒ ላድርግላችሁ ለመስራት እንዲመቸኝ እና ክሬት ቴብል እና ከዛ ምንድነው የቴብሉን ኔም ትጽፋለህ። የቴብሉን ኔም ሊደር ቦርድ ነው ቦርድ ከዛ በኋላ ፓረንቴሲስ ውስጥ ምን ታስገባለህ? እነዚህ እንዳትፋቸው። ኦኬ እዚህኛው ላይ ያስፈልጋል ፓረንቴሲስ እና እኛውን ላጥፋው። አይጠቅመንም እና ቫርቻር በሚለው ለምሳሌ 100 እንጽፍ ከሆነ 100 ላስገባ። ከዛ እዚህኛው ላይ ብራኬት እንዘጋለን። ከዛ በሰማይ ኮለን እና በኮማ ነው የምንለያቸው። እነዚህን ኮማ ታስገባለህ። ከዛ በኋላ ጨርስም ማለት ነው። ክሬት ቴብል ሊደር ቦርድ የሚለውን የሆነ ቴብል የሆነ ኮለሞች ይመጣሉ። ከዛ ኢንሰርት ኢንቱ ምን ውስጥ ነው ሊደር ቦርድ
ሊደር ቦርድ ውስጥ ኢንሰርት እናደርጋለን። ምን መጻፍ ያስፈልገናል? ፓረንቴሲስ እናደርግና ፕሌስ ከዛ ኮማ ኮለሞችም ኒክኔም ኮማ ሬቲንግ እነዚህ ማስቀመጥ አለብን። ከዛው ምንድነው የሚያስፈልግን? ቫልዩዎቹን እንጽፋለን። ፓረንቴሲስ ውስጥ እናደርግና ጀስት ኮፒ ላድርጋቸው። እነዚህ ኮፒ ፔስት እዚህ ጋር ኮማ ላድርግና እንደገና ፓረንቴሲስ ኮፒ ፔስት ኮማ ኮፒ ፔስት ከዛ ሰማይ ኮለን መጨረሻ ላይ ሶ ሴሌክት ኤቭሪቲንግ ፍሮም ሊደር ቦርድ ትላላችሁ መጨረሻ ላይ። ሶ አይ ቲንክ ረን እናድርግ። እሺ ስህተት አለ፣ ቼክ እናድርግ። ስትሪንጎችን አይ ሚን ጀስት ኮቴሽን ማርክ ምናምን ያስቀረነው እዚህ ውስጥ ያስፈልጉናል ኮቴሽን ማርኮች። ቴክስት እንደሆነ ለማሳየት ነው። እሺ አሁን እንሞክር። አሁን ልክ ነው። ቴብል ሰራን ማለት ነው። Drag and drop from the options below to create a table with 3 columns. ID as primary key, username and password of type varchar. ስለዚህ create table ትላለህ ቀድመ ቴስት ከዛ ID አለን። ID ምንድነው? ኢንቲጀር ነው። ዩዘርኔም አለ። ዩዘርኔም varchar ከዛ መጨረሻ ላይ ፕራይመሪ ኪ ከአይዲ ጋር ኖት null and auto increment ኖት null የሚባለውን የምንጠቀመው መች ነው? ጀስት ኮለሙ ባዶ እንዲሆን ማንፈልግ ከሆነ null እንዲሆን ማንፈልግ ከሆነ ነው። ዩኒክ ደግሞ ጀስት የሆነ ኮለምን ወይም የሆነ ሮን ዩኒክሊ አይዴንቲፋይ የሚያደርግ ነው። ጀስት ተደጋጋሚ ነገር እንዳይኖር ጀስት ፕራይመሪ ኪ እንደሚያደርገው ማለት ኢንፎርስስ ምን እንደሚለው እዚህ ጋር primary key enforces the table to accept unique data for a specific column and these constraints create a unique index for accessing the table faster እና ጀስት ስለነዚህ እያየን ነበር እስካሁን primary key uniqueness እና not null አይተን ነበር። ቼክ እና ዲፎልት ተጨማሪ ኮንስትሬንቶች ናቸው። ኖት null የሚባለው ኮንስትሬንት እንደምታዩት እዚህ ጋር ኔም varchar ብሎ ኖት null ካለ ጀስት ይሄ ባዶ መሆን አይችልም። ይሄ ሮ ባዶ መሆን አይችልም። ሮ ሳይሆን ኮለም ባዶ መሆን አይችልም። ስለዚህ ኖት null የሚለው ያንን ኢንፎርስ ያደርጋል። የግድ እንድትጠቀም የሆነ ካራክተር እንድትጠቀም ያደርጋል። እና ዩዘር ኔም ብሎ እዚህ ጋር varchar ከዛ ኢምፕቲ እንዳይሆን የተፈለገው ኖት null auto increment allows a unique number to be generated and when a new record is inserted into a table አዲስ just record table ውስጥ ኢንሰርት ስታደርግ auto increment just ለምሳሌ አሁን 6 ላይ ቆምክ ከሆነ ሰባተኛውን ስጽፍ just 7 ቁጥርን ሳጽፍ ራሱ ምን ያደርጋል? እሱ አውቶ ኢንክሪመንት ስለሚያደርግ ለምሳሌ አይዲ ነምበሩን በአንድ ኢንክሪዝ ያደርግልሃል። አዲስ ሪከርድ በጨመርክ ቁጥር just አውቶ ኢንክሪመንት ያደርግልሃል ማለት ነው።
ለምሳሌ ዩዘር አይዲ ኢንት ብሎ ነት አለ ከዛ አውቶ ኢንክሪመንት እንዲያደርግ ካረገ ጀስት አዲስ ሪከርድ በጨመረ ቁጥር አውቶ ኢንክሪመንት ያደርጋል። አውቶ ኢንክሪመንት allows a unique number to be generated when a new record is inserted into a table. Drag and drop from the options below to have the ID column auto increment by 1 each time a new record any row is inserted. ስለዚህ አውቶ ኢንክሪመንት መጠቀም ነው። Using constraints. The example below demonstrate how to create a table using constraints. እና create table ይላል ከዛ ዩዘር ነው የቴብሉ ስም ብራኬት ውስጥ ምንድነው ኮለሞቹ ID int not null auto increment ስለዚህ ምንድነው ባዶ መሆን አይችልም የአይዲ ኮለም ምክንያቱም ኖት ነል ስላለ እና አውቶ ኢንክሪመንት ነው የሚያደርገው አዲስ ሪከርድ እየጨመርከ በሄድክ ቁጥር እና ሌላ ምን ኮለም አለ ዩዘር ኔም varchar 40 ኖት ነል ነው ያለው ፓስወርድ varchar ኖት ነል ነል መሆን አይችልም ባዶ መሆን አይችልም ፕራይመሪ ኪ ከዛ ከአይዲ ጋር እንትን አደረገው The following SQL enforces that the ID username and password column do not accept null values. We also define the ID column to be an auto increment primary key field. When inserting a new record into user table, it is not necessary to specify a value for the ID column. A unique new value will be added automatically. ምክንያቱም auto increment ስላለ በራሱ just ይቀየራል ማለት ነው። Drag and drop from the options below to create a table with an auto incremented and not empty primary key. ስለዚህ create table እንላለን ከዛስ id int null መሆን አይችልም ስለዚህ not null ከዛ አውቶ ኢንክሪመንት እንዲያደርግ ከፈለገን አውቶ ኢንክሪመንት እንላለን እና ደግሞ የመጨረሻው ፕራይመሪ ኪ ነው alter table command is used to add delete or modify columns in an existing table እና delete ለማድረግ ወይም add ለማድረግ ወይም ደግሞ modify ለማድረግ ነው የሚጠቅመው You would also use the alter table command to add and drop various constraints on an existing table add ለማድረግ እና drop ለማድረግ ወይም delete ለማድረግ alter ኪን መጠቀም ትችላለህ ማለት ነው እዚህ ጋር እንትን አለን ቴብል አለን የሆነ ቴብል እና ዴት ኦፍ በርዝ አድ ለማድረግ ፈለክ ዴት ኦፍ በርዝ የሚል ኮለም አድ ለማድረግ ከፈለክ ምንድነው የምትለው አልተር ቴብል ከዛ የቴብሉ ስም ፒፕል ከዛ አድ ዴት ኦፍ በርዝ ወይም ዴት ኦፍ በርዝ ዴት የሚል ትጽፋለህ ኮለም ትጽፋለህ ከዛ እንደዚህ ያመጣላል ማለት ነው አዲስ ዴት ኦፍ በርዝ የሚል ኮለም ክሬት ያደርግልሃል ቫልዩ ስላልሰጠ ናል ብሎ ነው የሚያስቀምጠው All rows will have the default value in newly added column which in this case is null እና ኮድ አለን Jessica has a list of the cities she has visited cities እና cities የሚል ቴብል አለ እና እሷ የጎበኘችው የሲቲዎች እንትን አለ ሊስቶች አሉ ኔም አለ ሊስበን የፖርቹጋል ዋና ከተማ ነው አይ ቲንክ ማድሪድ የስፔን ፓሪስ የፍራንስ and she is going to add the most attractive place she visited in each of the cities እና ፕሌስ ለመጨመር ፈለገች the most attractive place እና add a new column attractive place የሚል አዲስ ኮለም አድ ታደርጋለህ and update the valueዎችን አፕዴት ታደርጋለህ ቤለም ታወር ፎር ሊስበን ፕላዛ ማይር ፎር ማድሪድ ኤፍል ታወር ፎር ፓሪስ ብለ ተቀይራለህ ማለት ነው እና አልተር ቴብል የሚለውን ኮማንድ እንጠቀማለን አፕዴት የሚለውን እንጠቀማለን ስለዚህ ምንድነው አልተር
table cities ከዛ add attractive place ነው places place ከዛ varchar እንበለውና varchar 100 እንበለው ከዛ ሰማይ ኮለን መጨረሻ ላይ and update cities እንበልና cities ከዛ ምንድነው ሴት ምን ሴት እናርግ attractive place equal to ሰማይ I think colon ውስጥ belum tower where ምን ነበር ስሙ name equal to single quote ውስጥ Lisbon ከዛ መጨረሻ በዚህ መዝጋት ነው እና ይሄንን ኮፒ ላድርግ ለሌሎቹ ኮፒ then እዚህ ጋር ፔስት ሳደርገው ቀጣዩ ምንድነው የማድሪድ ምን ነበር ፕላዛ ማየር እዚህ ጋር ፕላዛ ማየር በሚል እንቀይረዋለን እና የሀገሩን ስም ማድሪድ again paste እናደርገውና ኤፊል ታወር ኤፊል እንደዚህ ነው ታወር ከዛ እዚህ ጋር የት ነው ያለው ፓሪስ መጨረሻ ላይ select from cities run እናርገው እስኪ ኦኬ ለከናል ስለዚህ እንደዛ ነው የምንሰራው መቀየር ምንችለው አልተር ማድረግ ምንችለው እንደዛ ነው drag and drop from options below to add new column entitled speciality to the table students ስለዚህ alter table students ከዛ add speciality የሚለውን አድ እናደርጋለን dropping ወይ deleting እንደማለት ነው the following SQL code demonstrates how to delete the column named date of birth in the people table አሁን date of birth የሚለውን መደለት ከፈለግን ምንድነው እናደርገው ከዛ alter table ትላለ ከዛ ከpeople ነው delete የምታደርገው ከዛ drop column የኮለሙን ስም መጻፍ date of birth ከዛ በሰማይ ኮለም መጨረስ እና ያን ኮለም ምን ያደርጋል delete ያደርገዋል ማለት ነው the column along with its data will be completely removed from the table to delete the entire table use the drop table command እና drop table command ከተጠቀምን ሁሉንም ቴብላችንን delete ያደርገዋል ባንዲ እና be careful when dropping a table just delete ስታደርግ careful on ምክንያቱም just information ሁሉም ሊጠፋ ይችላል deleted ሊሆን ይችላል which choice is correct command for deleting table ስለዚህ drop table ነው rename ማድረግ እንችላለን
The alter table command is also used to rename columns. ኮለምን ሪኔም ማድረግ እንችላለን። ለምሳሌ alter people table people rename first name to name ኮለሙን ከፈርስት ኔም ኔም መቀየር እንችላለን። ለምሳሌ እዚህ ጋር እንደምታዩት ቴብሉ ላይ ፈርስት ኔም ነበር መጀመሪያ የሚለው ያን ስም ወደ ኔም መቀየር ከፈለግን just ያቺን ሲንታክስ መጠቀም ነው። You can rename entire table using rename command. Just rename table people to user ካላችሁ የፒፕል ቀደም ፒፕል ብለን ስንጠቀም የነበረው የቴብል ስም ወደ ዩዘር ይቀየራል። This will rename the table people to user. Drag and drop from the options below to rename the table people as humans. ስለዚህ ምንድነው የምንጠቀመው rename table people to humans. እና የመጨረሻው ቶፒካችን views ነው። In SQL, a view is virtual table that is based on the result set of SQL statement. A view constrains row and columns just like a real table. The field in a view are fields from one or more real tables in the database. እና view የሚለው ኮማንድ ለምን እንደሚጠቅም እዚህ ጋር ዝርዝሩ ተቀምጦላችኋል። እሱን ይዩት። እና ሲንታክሱ ይሄን ይመስላል። create view ከዛ view name as select ከዛ column name ትመርጣለህ from table name ከዛ condition ትጽፋለህ ማለት ነው። the select query can be as complex as you need it to be. It can contains multiple joins and other commands. Which command is used to create a view? Create view ነው። Creating views. Consider the employees table which contains the following records. እነዚህን ሪከርድ የያዘ ኤምፕሎይ ቴብል ነው ይሄ የምታዩት። አይዲ ያለው first name last name age እና salary ያለው። Let's create a view that displays each employee's first name and salary. first name እና salary ብቻ ነጥሎ ከቴብል ውስጥ የሚያሳየንን just ሌላ ቴብል ክሬት ማድረግ ከፈለግን ምንድነው create view list as select first name ከዛ ኮማ salary from employees። ስለዚህ ይሄ አሁን ምንድነው የሚያደርግልን first name እና salary ብቻ just እዚህ ጋር እንደምታዩት ማለት ነው everything first name እና salary ያሳየናል ማለት ነው። A view always shows up to date data. The database engine uses the view's SQL statement to recreate the data each time a user queries a view. Code coach ምንድነው የሚለው you manage a database of social network users. Here is the users table with details. እና የዩዘሮቹ ቴብል ይሄን ይመስላል። Write a query to create a view to show only account ID and status columns and then show that view. እና just account ID ይሄ የሶሻል ኔትወርክ ዩዘሮች ቴብል ነው። ኔም አለ ቶም ምናምን ላስት ኔም አካውንት አይዲ ስታተስ አለ ኦንላይን ኦፍላይን እና አሁን የተፈለገው ምንድነው አካውንት አይዲን እና ስታተስን ብቻ እንዲያሳየን ነው። ስለዚህ ምንድነው የምናደርገው ከዛ ምን ኮማንድ ነው የምንጠቀመው create view list አይደል list as select ምንድነው select የምናደርገው account underscore id ኦኬ account id account id ከዛ ኮማ status from የቴብሉ ስም ምንድነው users ከዛ በሰማይ ኮለን መጨረስ ነው። ከዛ መጨረሻ ላይ select everything from users አለበት
ከዛ ረን እናርግና እንየው። ኦኬ ኤረር አለ ቼክ እናርግ እና እዚህ ጋር ሊስት እንበለው from ሊስት ከሊስት ውስጥ ስለሆነ ስለዚህ ልክ ነን። አካውንት አይዲ እና ስታቱሱን ያሳያቸዋል። drag and drop from the options below to create a view named temp for students with the highest mark. ስለዚህ ምን እንደምናደርገው create view temp as አንልና መጨረሻ ላይ for students with the highest mark each order by mark ያስኬደናል። updating a view you can update a view by using the following syntax. እነዚህን ሲንታክሶች በመጠቀም view just update ማድረግ ትችላለህ። create or replace view ከዛ view name as select column name በቃችን ሲንታክስ እያያችሁ just ቀጥታ የቴብሉን ስም የኮለሞችን ስም አፕላይ ማድረግ ነው። እና ለምሳሌ first name አለ እዚህ ጋር first name last name salary እዚህ የሆነ ነገር አፕዴት አድርጓል። the example below updates our list view to select also the last name እና ቀደም እንትን ባረግ ነው ምንድነው first name እና salary ብቻ ነበር ያመጣልን። አሁን ግን last name ጨምሮ just update አድርጎልናል። እና just ሲንታክሱን ተመልከቱ። በዚህኛው ሲንታክስ ነው የሚሰራው። It is sometimes easier to drop a table and recreate it instead of using the alter table statement to change the table's definition. Which statement is regard to views is correct? የትኛው ነው? Views are being updated dynamically. እና ይሄን ይመስላል ስለ SQL ያየነው ቲቶሮች በዚህ በ3 ቪዲዮ ጨርሰናል።